Salam shabab. احنا دابا في les États-Unis يعني aujourd'hui في les États-Unis دابا العشرة الصباح يعني بارابور ليكويديتي اللي واخا قليله كنشوف الاتجاه ديالها في tout ce qui est technologique et tout ce qui est communication services, tout ce qui est de type مثلا Meta, Google, on va dire Snapchat, tout ce qui est plateformes de communication qui sont cotées en bourse. يعني السيولة غدا دابا. Par contre le gold ou le bitcoin toujours une correction mais on peut pas décider حتى la fin de la journée ولا غدا عادي يمكن لا نعرفوا. الناس كتسولني بزاف على واش كان اورغانيزي دي فورماسيون اولا دورات تكوينيه. وي ما كنهضرش عليها بزاف مي في لو سيت اللي داير ديال لا كوميونيتي اش ا بي كابيتال تريدين كاين لو ديتاي ديال البروغرام يعني لو سيت. دونك هاد لو سيت راه عندي في انستغرام في البيو وحتى في تيك توك في البيو ولا حتى في سناب شات وحتى في يوتيوب. دونك لان التواصل بيني وبين الناس j'ai décidé qu'on à travers les réseaux sociaux pour une simple raison parce que هي la porte principale وهي اسهل حاجه. اوكي alors كان organiser دورات تكوينيه وي pour الناس اللي باغيين يتلونساو في لا بورصه وباغيين يتلونساو كوريكتومون يتعلموا لي باز يتعلموا لي استراتيجي يتعلموا لي مارشي كومون يسكومبورت لي مانيبيولاسيون ويتعلموا حتى كيفاش يمكن لهم ينجحوا في هذا المجال. يعني انا نعطيكم اكزومبل كان اورغانيزي دو تيب دو فورماسيون سوا ديستانسيال يعني اترافير انترنت كيخصك يكون عندك ان بيسي بورتابل كونيكسيون انترنت وتكون عندك لا موتيفاسيون او لا فولونتي. اون فوا يكون عندك هادو وعندك هاد يعني هاد الاراده ساشون كو كان اورغانيزي لي فورماسيون كيمكن لي اورغانيزيهم بالفرنسيه بالنسبه للناس اللي كيف ما نقولوا ما كيهضروش بالمغربيه اولا بالعربيه بصفه عامه وكيمكن لي نورغانيزي دورات غير بالدارجه المغربيه اولا بالعربيه. يعني كنت ادابت على حساب لو جروب ساشون كو ان جروب دو فورماسيون ملي كتكون عندي لا فورماسيون ديستانسيال كيكون اون فوا كيكون عندي 4 بيرسون 5 كنبدا لو جروب. هاد لا فورماسيون كتكون سور 2 سمان من الاثنين للجمعه كل نهار كنخصص ليها ساعتين. صافي هذيك الساعتين كنعطي الجهد ديالي كامل فيها كنتكونسونطرا فيها. والبروغرام الا بغيتو تشوفوا الديتاي ديالو راه كاين في لو سيت habcapitaltrading.com تلقاو في لي بيو. من غير لا فورماسيون ملي كتسالي كنعطي اكسي إليميتي لي بيرسون اللي دوزو معايا لا فورماسيون باسكو دخلوا لا كوميونيتي لان الهدف ديالي ماشي غير لا فورماسيون. الهدف ديالي واللي هو ناتوريل حتى في الحياه ديالي سي كو جو غارد كونتاكت اي جيسي توجور دانتيراجير افيك لي جون بور دو بوزيتيف. يعني كنعطيهم اكسي لواحد لا بلاتفورم كولابوراتيف اللي كنبوبليي فيها لي ديسيزيون لي اناليز لي زوبورتونيتي. سي نورمال باسكو سي اون كوميونيتي اللي كيما نقولوا كتكبر. وثاني حاجه après la formation ce qu'on appelle un coaching je les accompagne en proximité à distance يعني dans des positions كيفاش غيدخلوا في le monde réel ما نخليهمش في لو موند ريال ساشون كو ميم في لا فورماسيون كاين براتيكو افيك ان كونت فيرتوال باش كيقدروا يخدموا ديريكتومون مي كيكونوا il انتراجيس افيك لا بورس يعني بطريقه ريال مي افيك دو لارجون كي ني با ريال صا باش يبراتيكو. مي ابري ملي كيبداو يخدموا بفلوسهم جو بو با لي ليسي سول سي ان دومين خص الوقت باش يمكن لك تاخذ فيه خبره. وانا ما غاديش نبخل عليهم انهم الكوتشين يكون par la suite. Bien sûr, une fois عندهم accès illimité à la plateforme, on a la possibilité d'interagir tout le temps. Je peux répondre par chat. Ils peuvent aussi répondre. أنا نستافد منهم كذلك quand ils vont identifier شي حاجة, une opportunité, une analyse, une information critique qui va impacter le marché. حتى أنا كنستافد منهم وكنخلقوا واحد لا كوميونيتي زوينة. هاد لي 2 سيمين أي واحد en distanciel مهتم في انستغرام عندي في البيو ان لين اللي كيمكن لك تاخذ معايا رونديفو غراتوي. الهدف شنو هو في 30 مينوت نبغي نعرف شنو الهدف ديالك شنو باغي دير اش باغي تبدا tu es intéressé par ننصحك نعطيك كيلكو اكزامبل باش تعرف دو كوا اون بارل ونحاول ما امكن ندير معك سياسه
ديال اللي غادي تنفعك. كاين اللي غيبغي يدير فورماسيون، كاين اللي ما غيبغيش يدير فورماسيون، كاين اللي باغي ان كونساي، كاين اللي باغي جوست نعطيه معلومات على فين يمكن له يستثمر فلوسه، كاين اللي ما باغيش يتعلم، ما عندوش لا فولونتي، كل واحد وكيفاش. كاين اللي باغي يولي عنده هذا ان ميتي، كاين اللي باغي ياخذ لا ليبرتي فينونسيير ديالو وباغي يدخل لي مارشي فينونسي. كل واحد كيف ما كنصحكم ديما يفوا ايت براغماتيك وعندكم une stratégie par rapport à chaque position et chaque secteur. كذلك في لا فورماسيون ومع لا بيرسون جو بو با ندير ان جروب ديال كل واحد يعني عنده اهداف في شكل، وانا نجي ندوز 2 سمان معكم ولا حتى من بعد ونبقى ونضيع الوقت لاي واحد. وحتى انا من الا كندير شي حاجه كنديرها باغ امور، جو في با جوست بور غاني ولا هذا، نو سي با سا لوبجيكتيف. دايوغ ميم لي بري ديال لي فورماسيون ils sont symboliques، سي با دي بري اللي هما غاليين. كذلك j'organise des formations présentielles que je vais inchallah dire, mais c'est une formation présentielle style être en immersion, une semaine avec moi dans une villa à Marrakech, aménagée, etc. Immersion, غتكون غير في les périodes اللي il fait beau pour profiter, l'utile à l'agréable. هذيك la formation كنجمع فيها 10 ديال الناس. Je ne l'ai pas encore démarré, je suis honnête, mais je vais la démarrer, ou je travaille sur le projet, mais distanciel, je l'organise régulièrement. Présentiel, une semaine sur Marrakech, dans une villa, dans un cadre agréable, piscine, du lundi au samedi, formation, mais vraiment immersion avec moi, on organise des sorties, on est vraiment un groupe uni, الهدف ننساليو كل واحد يمشي, bien sûr, toujours un coaching par la suite, un accompagnement qui trouve la communauté. Il y a toujours le lien. Le lien, il est important. Ou l'union, zouina, pour se protéger aussi. Après, je les accompagne en coaching, etc. Mais l'avantage d'être en immersion, c'est que on passe plus de temps. On est vraiment à proximité, dans un cadre agréable. Et on mange ensemble, cuisine marocaine. Donc, on aime beaucoup la cuisine marocaine. Et on en profite et on est gagnant-gagnant. حتى هذه درت لها un prix اللي هو مزيان. اي واحد intéressé يدخل ياخذ rendez-vous et je serai intéressé انني نجاوبه يعني à grand cœur ونعطيه معلومات ونشوف شنو يمكن لي ندير معاه باش يمكن له ينجح في هذا المجال هذا ويتلونسا كوريكتوم, لان هذه هي لا فيناليتي. بيان سور فكرت في ناس اخرين اللي ما عندهمش لي مويان. Alors, j'ai décidé d'organiser chaque 2 mois, une semaine, une formation destinée pour les personnes qui veulent apprendre, mais qui n'ont pas les moyens. Ado, bien sûr, je vais organiser une formation qui fait une semaine, 2 heures par jour, le contenu, parce que ça prend du temps et c'est pas aussi simple. Donc, chaque 2 mois, je vais sélectionner 5 personnes. هاد les 5 personnes غنختارهم au pif, Instagram, TikTok et YouTube. Ça veut dire, si vous êtes sur TikTok, pour plus de chance, il faut me suivre sur Instagram, je connais au moins le contact. YouTube, donc chaque 2 mois, je ferai la sélection d'un groupe de 5, faites les 3. Donc abonnez au film Tlata, comme ça vous avez plus de chance. Bien sûr, il y a d'autres personnes qui veulent apprendre et je vais organiser une semaine, on va dire 5 heures ou 6 heures planifiées pour leur expliquer des choses, leur donner plus de détails sur les marchés financiers, c'est qu'est-ce qu'il faut avoir comme compétences, quelques exemples, etc., etc., quelques pratiques, les cryptos, les actifs au niveau boursier, etc. يعني يكون عندهم يخرجوا après يكون عندهم واحد المعرفة. C'est vrai, c'est pas la même chose qu'une formation que j'organise distancielle ou la présentielle, c'est normal, mais les 5 heures ou la 6 heures sur une semaine, ça va leur donner plus d'éléments et un minimum certes de compétences, mais ils vont être prêts à entrer. Ok? وفكرت حتى هما est-ce que je vais leur donner accès illimité à la plateforme, etc. Je suis en train de réfléchir. Je connais ma comme ça. Même si 99%, j'aime pas siloter, c'est pas bien. Je pense que
ils vont intégrer la communauté, ou après, s'ils ont la volonté de suivre des formations distancielles ou la présentielle pour vraiment approfondir, parce que je me parce qu'il y a des personnes les raïdrolorées pour découvrir à grand cœur, pas de problème. Donc, il faut être sur les trois, TikTok, Instagram et sur YouTube. Et comme ça, vous aurez plus de chances d'être dans un groupe de formation que j'organiserai chaque 2 mois. Et je rappelle, il est intéressé par la formation présentielle, distancielle, sur mon Instagram, qui est le lien. Il y a aussi le lien, il y a le site, bien sûr le site où il y a le programme. Je parle aussi de moi. Et 3, il y a aussi le lien pour ma chaîne YouTube, surtout sur Instagram, parce qu'Instagram, في la bio, vous pouvez, يعني كيمكن نديروا بزاف د الحاجات ماشي بحال تيك توك ولا autre. Bien sûr, كاع هاد les liens في les réseaux sociaux كاينين في YouTube. Donc, me suivre et j'espère que tout le monde va profiter. Et moi, je partage à grand cœur. Il n'y a pas de... Quand je publie des choses, parfois... Alors, Archer, les gens اللي استثمروا فيها واستفدوا وطلع عليهم الربح 237%, 237%. Là, il y aura une distribution des bénéfices fait de l'actif. Il y a aussi une nouvelle chance. باش ندخلوا علاش لان Archer par la suite au prochain résultat on va avoir des chiffres qui sont vraiment importants, ce qui va donner plus et plus de confiance aux investisseurs انهم يشريوا ويستثمروا في هذا السهم. هذا السهم كيمكن له فريمون يوصل واحد دي نيفو اللي هما important. D'accord, j'en suis sûr et certain. Chaque fois je partage avec معكم des opportunités de ce type, et d'ici là je vous souhaite bonne chance.